Kamwa Machogu kole tieme serikali konyor kipsomaninik boroindo age asikomuch kosuldae somanenwa. To ensure no candidate misses out in joining Form 1 from the final 2023 KCPE examination cohort, the Ministry of Education will conduct thorough mapping of any those who may have failed to sit the examination of this year in order to administer a special examination in January 2023. The indicative figure we have at the moment for those who were not able to sit the examination is 9,354 candidates, and we have given the opportunity to sit for an examination in January so that they can also be able to join Form 1. Eng kasaratak kokamwa PS Dr. Belio Kipsang kole tetat keyat sukul tarik 8 eng arawetab 1 kenyini nyonei. We are opening our schools on the 8th of January for the new year, meaning that we are back to our normal calendar of events after COVID. I would want to thank again our teachers for the much that you have put in. There were times we were running 4 terms in a calendar year. Last year we even did so many examinations in the same year. We say thank you for your good work. Kosubkei ak nitok kokang'ong CS Machogu kole kokotaban serikali rabisiek asikonyorchine kelchin kipsomaninik chebunu korik chemaimuchigei. The Working Party recommended the introduction of the variable scholarship and the loan funding model, under which students are funded depending on their level of need. I am happy to announce that the rollout of the new funding model has been successful. Already, the Higher Education Loans Board has released the sum of 5.2 billion to first-year students in our various public universities. In a short while, we will be dispersing scholarship amounts to the universities as well as to our TVET institutions and the trainees once the necessary processing is completed. Kasom sigik tugul komut lagok chekoyai tiemutik chebo KCPE koba Form 1 kosubkei ak tetutietab serikali nebo 100% transition. All parents should take advantage of the 100% transition policy to enroll their children in Form 1. I wish to assure the country that we are fully prepared and committed to a seamless transition from the 844 system to the CBC. Aripotenjini KAS logoiwekab emet eng county nebo Nairobi. Kainenyu ko Samson Kurgat.